jahe, cengkeh sama kayu manis. Jahe lebih banyak, jahe paling banyak, kemudian cengkeh sama kayu manis. Kayu manis paling sedikit, ya, untuk membuang lendir. Boleh tambah lagi dengan kapulaga. Itu juga membuang lendir itu insya Allah. Karena lendir ini ya, dalam ilmu pengobatan natural ya, dalam pengobatan Islam ya khususnya, itu menjadi sesuatu yang sangat-sangat diperhatikan. Sebab apa? Lendir saja itu bisa bikin masalah di jantung. Ya, maka lendir harus dibuang. Ya, pertanyaan lendir itu muncul karena apa? Karena makanan-makanan yang lembab sifatnya. Tepung mungkin ya, mungkin atau gula pasir seperti itu, makanan-makanan lembab. Ya, maka minuman-minuman seperti yang jahe atau mungkin kayu manis tadi, cengkeh, kapulaga itu salah satu minuman yang sangat baik untuk membuang lendir insyaallah.